Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hindi ibasa ti Proverbio 27, versikulo 3. Nalagaan ti bato ken darat, no idilig itinadagsen a parikot, nga ited ti kinamaag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Sweetheart, intay ag lunch. Di nakawagan iti sweetheart. Amang ano da makangag. Doa talaang ditoy. Remuaren dagiti kaupis inaan ta. Kat nilando, agur urayan di tarwar. O sige, intaro dan ag time out tarumwartan. At pun gayam, amo ka din nilando nga dalimod a relasyon ta? Saan? Tadyak mat imbagakin ko na. Nasayaat nga rod no kasta. Naimas ti si Danda iti daytoy a restaurant Wan nga rod. Naimas. Ay, aduman nga tanti makan ko. Sapay jak kayat ti lumukmag. Jenny, anda ka din kaayan ayat mo? Nabayagan ang nag-break kami. Iti anya aga po. Manangi mo launay. May mayatan ti kastoy. Nga oray awan boyfriend ko. Basta awan sakit ti ulo. No ag boyfriend kan tupay, kita am daytay nasaya ti ugali na. Daytay awan to ti pagsakitan ti ulom. Daytay padam asinggal. Wala. Kasta talaga ti aramida. Oh, Harold, di kamten matimtimak. Dangdanggak lat ti saritaan niya. O sige, ituloy tayo lat tatimangan. Naibalasang ko. Di kamutan umalalatiw di tabalay. Ada kalatamutan dito'y balayaw. Wan nanay, kayat ko latan ti agyan dito'y balay. Taado pa'y ti trabaho amalpas ko. Sa bagay saan akas ka dagiti daduma dita, nga uray may saldaw da nga agsarsarita, ayos lata kadakwada. Ay na, agdalo sa klaangan dito'y balay. Ngam ti makisarsarita ak iti mabayag ka dagiti kaaroba. Amangan no makasarakak pa iti pagbasolak ditan. Ay husto ka balasang ko. Aguray ka man. Diyak pa'y nakita rimwar kayo nga agpapamilya. Ay kasko ma iti agpasyar. Wano makimisa iti Domingo. Wan nga rod. No Domingo, adala tapag na ni Harold. Iso ada kami latan ti mapan makimisa iti anak ko. Kat imbag kayo pa asa nga pamilya. Awan lakit, agukuyo kayo arumwar asa nga pamilya, agraman apuyo. Ay, wan, kasta nga minti kayat nila kay ko. Ipasyar na kami. Kan iti Domingo, agkukuyog kami amapan makimisa. Kat kalpasan ti misa, ingkam makitsinda. Imbag man nga ruta kasta, nana? No kayat mo, sumurot kayo kada kami inton bigat. Domingo, rumwar tayo, intay agpasyar. Saanan? Umdaslatan nga inka makimisa iti anak ko. Si kalata balasang ko. Wan gayam. Umay kay iti kusina. Taramanan nyo tayo linutok a merienda. Day tangarod tinalang am ko, iso nga imayak. Ala, intay iti kusina, nana. Wanya, naisaganam ka di aminan nga itugot ko iti outing mi. Wan lakay, nakasagana aminan. Nasayat nga rod no kasta. Kaano ti pa nagsubliyo? May sala rabi imi ije papanan mi. Ala nga rod, agan anad ka. Adoy di mainom. Inyalaan kan. Nagyaman ak. Naimbaglakit din, tasan mo nga insurot ti pamilyam. Agmay may sakat nga taitan. Siyak tulaang ti awan partner na. Naragsak ka di, asyak ti kaduam? Siyempre. Kastak man. Naragsakak, gaputas si katikaduak. O ala, umay ka. Agpag na itiigid ti baybay. Sige. Anya da ito inpost ni Pare Lando. Ladawan na da ito eh. Katiad da iti malikodan na. Ni Harold. Kan ada kadwa na babae. Kat da ito'y may sa ladawan. Ladawan da sa nga pamilya. Ti asawa na. Kanti doa nga anak da.
No kasta? Mabalindagayam nga isurot ti pamilyada? Ay nga, apay asaan na kami nga insurot ni Harold? Oh, saan kayo kadipay amapanmangan? Hintay manganen. Wen pare, sumaruno kamin. O sige, imunan ti pamilya ka. Hinakmaten. Kahit sumaruno kayon to ah. Wen Lando, sumaruno kamin to. Saan nga ta nga agdanag ni Harold? Ang amangan, no agipulong nga kan ni bagat na. Mala ah. Bay aklat tayo da. Ngam, ay. Talaga nga agipulong nga kan ni Mari Adora. Dayjay mananda Jenny kan pare Harold. Isudalat tati agkad kadwa. Iti pandangan man. Kan iti panagdigos iti baybay. Oh, anya ti kayat asawon da ito eh. Ay, dayjayin ni bagat. Al-alaan na ida iti ladawan. Harold, datalaangan tinabati dito yung kubo, dito igin ti baybay. O di na saya at. Tapno awan makakita ka data. Harold, Jenny, ay ayatan ka. ay ayatan ka mat. Harold. Hello, pare Lando. Anda, ito ay ang signal, Mare. Aday Wijay Resort. Kumusta ti outing nyo? Naimbagman ta na isurot mo ti pamilyam? Gun, Mare. Mabalin nga isurot ti pamilya. Ngam apay adi na kam insurot ni Harold. Dinamag ko day tagan kwa na. Ngam ko na, adi mo kano kayat. Puno ka di adi mo kayat. Apay kit din adyak kayat. Kayat ko ah. Among ka di. Iti day to'y agundaway. Adada Harold kan Jenny iti kubo. Ija igit ti baybay. Agin in nagagtay jay. Nakita ka, Mare. Huh. Saan mo ka di pa'y nakita tay impos ko aladawan? Wan, nakita ka. Iso ka di kadwa na ababae iti igit ti baybay. Wan, Mare. Nakadkadlaw-launay nga da relasyon da. Nadlaw ko daytan, hindi pa'y laang. Ilibak daman, kan saan. Pare, Ngam saan mo kumang ibagbaga, asyak tinangidanon kan ka. wan pare. Awan pag nanagam iti dayta. Sekretong alalaak iti ay tiladawan. No daduma, nibagat ko timang picture kadakwada iti limad. Tapno saan da makadlaw. Sige, isend mo amin aladawan da. Uwan, Mare. Agyaman ako na ikan ka, pare Lando. Nasaya at taimay ka dito'y ko nakapagsaritaan ta. Apay Lando, anya ti bagam? Idirapi sa dino tinapanan nyo ka ni Harold. Naglugan kayo mat ka ni Harold iti kotsena. Oh, apay adamdamagam. Kaya't ko laam maamuan tipod no. Sige, ibagak man laangan kan katipod no. Ngam, pangaasim ha. Di mo sasawan iti asawa na. Ngamin, amangan umay nakrautan. Oh, Nabayagan nga da relasyon mi ka ni Harold. Agwalo abulanan ti relasyon mi. kastagayam. Kaya't nangarud asawan. Anapan kayo naghotel idirabi. Isu arimwar kayo. Anya tinamnamaam anapanan mi. Jenny, addan asawa ni Harold. Di mo ko mariribukan ti pamilyada. Nakasagana ni Harold amang isina kanibakat na para kanyak. Siyak ti ay ayatan ita ni Harold. Saan kat at ilo siyang nga asawa na. Nangagyumatinsen ni Pari Lando ang nagsaritaan da iti babae, nana. Wan, naglawag balasang ko. Kaya't naasawan. At da sa bahali a babae iti biyag ti asawam. Kasta nga agpaiso, nana. Anya'y tante aramidam. Pumanaw kaming kaniboy, itamot laang. Saan mo ka din nga urayan ni Harold asumangpot tapno agsarita kayo? Saanin anaskan? Isumot lagayam akas laawan patag ko kankwana. Katamuyo ka di. Apala ko na iti pamilyayo, nana. Gaputa makita ka naraksak kayo.
Ay, wan, talaga ang naragsak kami, balasang ko. Ngam siyak. Araramid iti amin, tapno agserbi iti asawag. Agluto iti kanin na. Aglaba, kan agplansya iti kawas na. Ngam kasto iti inaramid na. Ay, Adora. Sa bagay, nariknak idin nga adda babae na. Gaputa kasla din akong paganano. Ngam okay lang kanyak. Ngam, nasakit mo't gayam. Urayom pa iti asawam, Agsarita kayo anaimbag intun sumangpat. Saanin anas ka, nana? Pumanaw kami kaniboy, itamot laang. Sa dino nga ron ti papanan nyo. Oray jakon ibaga, tauray siyak. Jak amo no sa dino ti pagturungan ming agina. Saan mo't anas ka nga agtrabaho ka? Isuro ka laangan nga agaramid iti cake, kanda dumapay at tinapay, nga ilakom iti online. Tapno kumita kamat Ay, agyaman ako na yanti. Kaya't ko kumamot nga agtrabaho kay G. Beckerik, ngam kasanod ni Boy. Asino ti mga sikaso kankwana. Adda amin trabaho dagiti kakasinsin mo. Katsyak, inaldaw nga da kay G. Beckery. Sige, auntie. Isuro daklaangan nga agbake iti cake. Kanda dumapay at tinapay. Pagyamanak unay dayta. Anya ti bagayo, sir? Nakasarita ko ni Jenny. Kat inamin na ti relasyon niyo. Ha? Sipud pa'y amuyo aja kayat ti madi nga aramid dito yung kumpanya. Ngam, anya da ito nga naramid yo. Sir. Ladingita, Harold. Ngam jak kayat ti kaskada kayo nga empleyado. At daan ka ni ti pamilya. Ngam, adda pa'y karelasyon mo asabali. Amuyo mat, ajak kayat ti kastoy ti aramid na nga empleyado. Sir. Ladingitag, nga maudin da ito'y apan nakakita kada kayo kan ni Jenny. Agmalas lang ti kumpanya. Iti kasta nga aramidyo. Sir. No kayat na nga ireklamo, ayos lang. Sangun ka, Harold. Sir, adu ti utang ko ababayadak. Mabalin ka di nga ikandak iti sabali agundaway. Saan ko naparikot dayta? Basta noan niya tinaikadang ko. Saan na mabaliwan pa Kasano ka maikan iti leksyon? No panoy nuyak ti inaramid mo. Saan mabalin, Harold? Sigalang ti makamo iti relasyon mi kini Jenny Lando. Isunga mo kasi katinangidanon kini sir. Saan na siya ka? Ado tinakadlaw kada kayo ka ni Jenny. Kat isuda tinangidanon ka ni sir. Kasano itan? Saan ako na mabalin nga agtrabaho ditoy? Amumot nga minadakas. Nga minaramid mo latta. Sa bagay. Saan la dito iti mabalin ko apagtrabahuan? Ala, sapay ko mga rod. Tamakastra ka iti sabali at trabaho. Lukas da, saan mo pa'y anakontak ni bakat mo? Saan pa nga rad? Amuyo ka din o sa dino ti nagturungan da? Awan imbaga na alugar. Tauray iso, di na amo no sa dino ti pagturungan da iti anak yo. May isan abulan na di da nagawawid. Kat jak pa'y makontak ti number na. Amom ka di ti gapuna. Saan? Imbaga na kadikata kayo? Wan, sininaan na ka ni bakat mo. Gaputa di mo amo nga ipatag ida a pamilyam. Mas naragragsak ka. Iti sabali a babae. Ha? Naamuan na ti relasyon nyo iti agnagan iti Jenny. Anya? Nagbatad, tinangag mi anay record a boses ni Jenny. Inamin na nga da relasyon nyo. Kat nakasagana ka pa'y kano amang panaw iti losyang nga asawam para kan kuana. Sino tinangidanon kan kuana kadagita? Amom, Harold, ado pa'y tinaamuan mi nga arami diyo idinagauting kayo. Kat siyempre, kas asawa, nasakit. Iso adayta, nasaysaya at latakanon a pumanaw da nga agina. Total,
Saan mo mutla ina ang maipatag? Kaya rigan na lakano akatulong mo, ken pagay ayamam no kasapulam. Anya? Katjakam mo no sa dino ti ayanda ita. Ngamin, dinakpay mo't inawagan, tapno ipakaam muna no sa dino ti ayanda. Ano kasta, si kagayam ni Lando, akumpare da Adora. Una na, umay ko lasarong ni Harold. Ada ka di dita balay da? Ijak nakitkita ni Harold iti manon nga aldaw. Ang dumanon kalata di tabalay da, barang adda dita. Nana, amom ka di no sa dino tinagturongan ti pamilyana? Ay, saan? Sika, amom ka di. Saan, Nana? Ay, jakla kuman indanon kan ni Mare Adora ti kinagulip ti asawa na. Ayos laeng no para kanyak. Tapno saan mo't nakakaasi ni Adora? Akasem, as-asikaso na imbag nila kay na, ngamkas jay ti insupapak na. Ang kit di, mangnamnama akmet, adumteng to ti aldaw, nga agsubli da Adora. Alang arod, Nana. Dumanunak di tabalay da Harold. Masakit ka gayam. Madlaw nga agkakapsot ka. Trangkasula da ito'y pare. Nagpa-check up ka din. Sana na. Awan kwarta kapag pa-check up ko. Saan amabalin Kuyugan kang agpa-check up. Imbag gayam, tas sinarungkaran ka. Kat naamwak ang masakit ka. Ala, intan iji ospital. Naimbag, tas an ka na-confine. Positive ka iti dingge. Ngamayos laeng. Basta surutam ti imbaga ti doktor. Agyaman pare Lando. At damot ten agas mo. Kan gimatang kon, iti amin akasapulam. Pasensya kan pare Basol ko. Nalabit ada iti tidusak. Ngawan man la apulos ti mga hawat kanya kiti trabaho. Kat amin na kwartak. Imbayat ko iti utang ko. Apay nagragdagsak mi kini Jenny. Kat itatama sakitak. Awan man la apulos pagpa-hospital ko. Agpapiksa ka, pare. Kat agbalbaliw kan. No saan mo man amasarakan ti pamilyam ita. Ngam amok. Adumteng to ti gundaway nga agsublidagan ka. Basta agbalbaliw ka kuman. Agtrabaho ka. Kat agurnong ka para kadakwada. Uwen pare. Aramidak ti balakad mo. Naragsak ka man nga oray dakes ti aramid mo, ngamdom tang tumat lang ti gundaway amasukatan dayta iti nakaro aliday. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag, insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.